Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor murubbi ókkol añára onora zennar maze así, Allah tuáñra. Yián tokkán voice message fúnilam, 6 minit 3 second. Cúkuriya ze báiye ei hoiyé, ar ainno kuno cúkuriya. Báiye hoódde añí boiçókot geilam, íba nize baze zaiyére, nize baze dekí faijjé, nize baze buzí faijjé, íbar das ekkán nizor ekkán, mani, yián deikké yián hoi fúnai de, cúkuriya. Cúkuriya, báiye. Yar baade gurufór maze asó de murubbi ókkol, añí onorar loi muháteb. E báiye ze hotá hoiyé, ei hotá gínoré onora gom gorí tahkik gorí só. Mani, íbar bái íbar hotá gínoré sual banaiyére juab onora nelaiba de. Ki hoiyí buijjó nái, hoi no fari. Báiye ziín hotá hoóra, kempor maze 12 bosór óite hoilé malla zedún kemp asé, bekkún lesti goríbo, Bangladecót asé, duniyaiye hoi no fare fán. Mani Bangladec, añí hoi no fari en hoiyóre, endilla buzí, mani duniyai endilla tháre fán. Zen Bangladece no zane fán. Rohingyar kempor maze asé endilla, lesti goríyore, ítarare óite fare training dibo, óite fare átiyar dórat dibo, mat boindar maze lamai dibo, ducmonor loi lorai goríbolla. Buzón né? Te íbaye ziyán hoiyé, yiánor mutallek onora sual muúntu yián rakíyore, yiánor juab onora nize baze nelo só, ekkuwa demagottí. Íbaye hoiyé de hotá gín, hé? Íbaye ze endilla gorí hoiyé riya. Yián óile de beci behétor, añára saidde yián. Rohingyattu lage dé yián. Buzón né? Bangladece íbaye hoódde endilla gorén né? Duniyaiye hoi no fare fán goríyore, Bangladece modot gorí de duniyaiye no zane fán hoódde íbaye. Rohingyare dar hók tattú mariyore luwa foribó hoódde. Thík asé, Rohingya cúru óite aijja foijjonto yián hoódde Rohingyaye. Rohingyaye gorér ó. Ar ekká hottú ítara asé, yiánore bon gorér. Buijjó né ya? Buijjó né, yiánore óito no der. Ar nizor koumor bútore party ókkol tuli diyore óde óde nizor koum inore zine hók gora hoódde halale sañte ham gorí aiyér, hínore dabai der. Goittó no der Bangladece óde óde, yián. Ar jamot aiyóre Bangladece goittó der en hoódde, e hotá yiánor uore ekkán dhoóñr sual no uçé, murubbi ókkol sai, onora hoó sai. Ziínore nize baade Bangladece dabai di baade yó no de nizor koumor bútottu, hé, dhahañt ókkol tuli diyore hínore asé, dabai der. Aijja foijjonto Háfez Ataullah sábore tó gole gole aicce. Buijjó né? Tóile ar dhahañt zaiyóre zodi, hé, Rohingyar fuaindóre training de, Rohingyar fuaindóre de asé lesti gore, kempottú de no zaite aini, dhahañt army aiyóre de asé, en goribo, on goribo. Hé, ín zinis, ín hotá, ín, onora buzón hondilla. Añí onora juab no hoiyum. Onora juab neloi. Onora demagor maze hondilla aiyé só. Buzón né? Bekka hotá. Lekin Bangladece yián hoiyé ri. Íba ziba boiçók goijjíl hoór, eçe boiçókor maze bana Bangladec né? Fúañti honó UN asé né? Kúla tamaga asé né? Kiyólla? Ehón Rohingyar mamela kúla tamagar hátor maze. UN or hátor maze, United Nation or hátor maze, ICC, ICJ r hátor maze. Buijjó né? Ar dhahañttu Bangladece hoi no fare gorí de asé, Rohingyare de asé, hátiyar dóra dibo hoódde zinis yiánor maze hámaha duniyare laibo. Kiyólla mamela yián ehón Rohingyar mamela yián Bangladecot nái to. Bangladecor maze bana sirif ítarare zaga diyé de dur. Saájjo modot gorédde dur. Ar dhahañttu hókor masala ziyán asé Rohingyar. Rohingyar zulum goijjé de yián masala ziyán asé yián, UN or hátot, kúla tamagar hátor maze bazi ókkol, buijjó né? Yián masala yián taráttu hál gora foribó. Ar UN e zodi hál gorédde óile, ei báiye hoódde hotá yián loi borabor ór né? UN e honó dinó Rohingyar hókor jomaatore, Rohingya saát di yiánor maze hátiyar di, modot di, training di, en gorí Rohingyar fuaindóre tuli di rakkánor maze dibo malla anne. Onoráttu yián báfiyore hoó foribo hotá. Añí juab no hoiyum. Ar dhahañttu, ar dhahañttu. Añí goto hailla falla onorare tarjuma gorí dilam de asé, yar age yó 100 motor uore hoiyí. Amerikare de hátot loiyére, Amerikaye Bangladecóre hátot loi, Bangladecór Koksbazar, Teknaf kelar maze Amerikaye ekkán adda loiyére, buijjó né? Borma mulkor maze zalem military re duñraibar, mani bahana di, Mog bagira de Cengor party re ítara modot dibo hoódde zinis yián kule am hoi di. Kule am hoi di. Ére honó Rohingyar hátiyar di zete party, ar Rohingyar kempot fuain ókkol training di tulibo de, hotá iín tuli ainné né? No ane de no ni. Tóile ítarattú na hotá yián hoó boitto de. Hé, zendilla Mog bagire nam dóri hoiyé, Ceng ókkolore nam dóri hoiyé, Rohingyar fuaindóre héndilla nam dóri hoi no boitto né? Tarár mati Rohingya ókkolore milai diyére. Tarár mati Rohingya ókkolore milai diyére, ítarare modot sodot gorí Bangladecór tinnúa temma ókkole, teng ókkole asé modot goríbo ítarare. Kúliyore hoiyé de no, fúinno de no, añí goto hailla hoiyé de no de. Hén ítarar nam dóri hoiyé. Amerika iín goráibo háddi Bangladecór tinnúa dhoóñr dhoóñr temma 10 nombor adde ar ki ki nombor hoiyé de, ítara diyére mani modot ókkol goráibo, Amerikar adda táibo de Teknaf elakar maze. Modot goríbo de háre? Mog bagir edde cíngor party. Tóile ítara saité bóliyore Rohingyar fuaindóre héçe milai di no faittó, Rohingyar nam dóri no faittó. Ítarar fúañti Rohingya ókkolor uddúa. Hé, ítara modot diyóre Arkanor mosoláre hál goríbolla bóliyore, ítara sar, ítara mani plan ibá loiyé, en hoi no faittó, no hoó. Tóile aijja ibáye hoódde hotá yián, hé, onora buzó mai keén aiyé. Bangladece hoi no faran gorí Rohingyar fuaindóre modot diyóre de asé Arkanor zominor maze tará hók loibolla lamai dibo hoódde hotá yián re. Hoi fara de hotá ne, kema golo ne, buzí lo ne. Yián to 6 minit 3 sekend, boyos mozé yián or mutalik añí uttú ekkán hotá hoiyí. Yar baade añárar murubbi ókkol, añárar moulana sáb tará hás gorí de asé, fúinne nizam mari roiyé, rait diya háli. Onorar buzó mai hondilla er ziníc cán hoi aiyó na. Borma hotá mazé ekkán word hoó de uwá, အပြန်အလှန်မှ အမှန်ထွက်သည် de. အပြန်အလှန် hoilé, ulta sida hoilé mazóttu sóiyi gán nilai dé uwá. Ekzonor buzá, buzá no, ekzonor demak, demak no. Ze bái hoiyé, ibá bái ar buzá mai zani laiccé, hoiyé deri bái gorí hot giyé hor, degir den hoiyé deri. Cúndor koumore fúnai di bála hotá. Añár buzá mazé yiánor mazé arekkán ziníc, mani, aiyé yián ki zano né? Háfez Ataullah sábor de asé alu diyóre dóri félaiye de. Ibáre ende no dóre, ibá tor bekuf no, aiyóre dóre de endilla bekuf no. Buzzó né, ein bout dhoilla bodhilla butujja hotá soillé, inne añára no hoileyó, demake idea lo. Bout dhoilla alu diyóre de asé ibáre gereftar goijjé de. Te ehón zina baki táki goi hodún añárar, ki nam o, Sheikh Burhan sáb, añárar commander, Ustad Khaled sáb. ARSA to hono meeting no zagói. Ar agottún ar power, ítara agottún ar fight ókkol beci beci gorer, buzón né? Tóile Ataullah sábore dóri bon gorí rakír, ítara faida no fa. Ítara faida no fa. Tóile ítara muúmikká zibá step loiyé, ARSA re be hoilla uddé ekkuare bekkúnlla bekkún ókfuro gorí dóri felon. Hotá buzón né? Ókfuro gorí dóri fella baki asé de inore, Sheikh Burhan oti loiyóre, Sheikh Khaled oti, Ustad Khaled oti loiyóre, ziín asé re, inore be ókfuro gorí dóri felaibólla. Ókfuro gorí ekkuare mula hári dóri felaibólla bóli ítara uggúa step loi diyé, ibá ya. Ibá hoódde ibá ya. Ibá ze hotá hoiyé ya, yián báfo, onor gom gorí báfo buzó. Baki asé de ARSA r commander ókkol, añárar ARSA r zimmadar ókkol, inore dóribolla ekkán rasta, yián asan torika. Buijjó né? Kiyólla Rohingya ókkol de bekuf faiyé. Hé, ekkena gorí lalsi dile mottor biyañça zagói. Hotá buzón né? Sheikh Ataullah sábore dóri faijje, Háfez Ataullah sábore dóri félai faijje. Baki táki de ine de asé age goijjíl de Ataullah yíattún aró tará zobordos giya ókkol gorér, aró voice message ókkol lamar. Muúmikká aró de asé añára aindilla aindilla gorí de iman hoór. Tóile tarár plan banail de iman nakam ói giyói. Ataullah sábore bon gorí aró hono faida no fa. Baki táki de inde aró beci hótara. Buzón né? Te inore dóribolla bóli ki gorá forer hoilé ziníc, ítarattú yián báfa forer. Tóile ziníc yián ibáye ziyán hoór, Bangladecór hókumot no, guñça fura army uddú zaiyóre kempor maze ítara lifoni dibo. Age no goré de yián gorí deháibo. Dehánor mani ARSA re dhake aní dóron. Baki asé de híinoré dhake aní dóron. Buijjó né? Iín hono Rohingyare hátiyar dóra dibo de yián bilkul no de hotá. Rohingyar fuaindóre training diyóre hátiyar dibar hoó de iín ebbare kiyamotor agor din ot biccar no goijjó. Iín no de hotá né? Híin gorá foribó de hattú hoór né? UN ottú, Rohingyar mamela UN or maze, United Nation ottú. Gabba kula tamaga lunch óiye council ottú gorá foittó de iín. Buijjó né? Híin ítara gorí faribó de ítara. Lekin musolmane zehetu no goríbo. Te Bangladece amottú yiánore ki gorí zaibo hoó de yián ebbare kiyamotottú, kiyamotor ek din agottú de biccar no de. Hotá buijjó né? Iín moksod baki asé de ARSA r zimmadar ókkol, híinoré alu diyóre de asé dóri felon. Hotá buijjó né? Ítara durme nakam óiye, kamiyab no óiye. Buzón né? Ítara aró dhoilla bodhoilla bout kessú ebbe, Rohingyare hátiyar diyó deháibo, hoggúa diyó deháibo. Ei ne di diye, ei aiyó ya. E tuáñrare diyum diya, zimmadar ibáre diyum diya, Sheikh Burhanore diyum diya. Sheikh Ataullare ehón nelaiyóre de asé, moidan lamai diyum diya. Iín ebbe deháibo. Kiyólla ítarar átot híin bekkún. Híin bekkún ítarar átot. Hotá buijjó né? Enti nelai onti golaibo abbar. Tóile mesal hondilla hoór de hoór né? Cíyari gura dóribolla teijjang lagi dibo cíyari gura. Cíyari gura dóribolla teijjang uggúa de dibo cíyari gura. Hotá buijjó né? Ar lamba no gorí na bái, ende durme buijjó buli acá gorí. Ó hókkor jamaatore support goródde báiyain. Ar hókkor jamaator dara ham goré, Allaye onorare hefazot gorouk. Iín bekkún plan óiye de onorare tobah de borbad goríbolla. Rohingyar hókkor jamaatore ebbare mulattú mitai dibolla iín plan bekkún, buijjó né? Te ehóno zodi buzí no faro de óile, ar zontú buzái diya faro de óile Rohingya koum ebbare, onorare mani borbad goitte ebbare asan. Ducmon ókkol ottu hotá buijjó né?